Minto manyagetinga gakimbuya mono n'abantu abayagaki ne familia yaito mukaka batabinga manganara. Etwigwete bya bana baminto. So YouTube ya channel ya NDIZI TV subscribe on and share link yetu ya NDIZI TV. Ekengera no kirigali kliki gali. Bini bito twate byansu na ndi bigose mi biko kara Bigosekia. Ni familia yetu ya Bochaberi na antivirus. To appreciate na ndi twigure mbia mono subscribe. And share gaki abantu baminto takoseka ibiuka. Ya bana agule bia. Ay. Nyamoita. Tena kai. Kusino yangu tagampo. Akio ko minyakai. Na ko kiromesa. Nakio. Mbiande. Nakio ko toke kenyoro ke mena akori kwa boli de na chiro ko boli babo yende bonse babo nyomenda bonse tinanya okoro. Ya no ndi gaki. Nakio ko toka maigare no mete na chete mpaka na chiro ko ligi ga king. Nakio bonora. Mbiande. No ndi ga na nyomugocha. Mangana kia yogo kwana to kwana wate ini agasori wate. Kosori kuseke ene ngoteba. One gwanti ke to dai gwanti ga kinya Nyamoita. Ono linde mbura yenye kwa lengi na makosori. Ono nange magosori na kyo sina tete ni bange mbeke bintu bibe bya arafu makore. Ono kwe banga mpaka lili. Ono gwate akibono Nyamoita ngibono kora ga kingi ngono. Kwe bange miaka 40. Miaka 40 na kibone na tete mbeka mangana byo ko gocha nayo isaranze kwa mani nyombo uri biya. Wa tete ngwire gali ase chombe chikurara na utageto so na. Tali ngonse na tanganya ro musacha akanyoma iganga cyo gucekera. Mangana itoko kwa na igo ga na wanzite ba bone no to bete ngai nguru so muntu to bete mna. Ama ene nche bono na ba pipi. Igo minute na wantigire. Pi. Nya sai tiga kwa na igo. Ya bone iga ndero ngona te bitiko maraso. Ni mbule go tuga bogendu no ro chibuna boli. Igo buri Nyamoita kamwa iga gontiga buri ga chama. Ona kina leo kora kwarenge kora chigo so. Kari go so na ringi Nyamoita na ngotenga kiti gamba anga mangana biengo tinanga ko tena ningwanje. Bona kwande ko nyawa kore binto ngora iga oteba ninche ngiche no chokore ki. Bona ko kanya na renge. Ono ga kiekera na go tete ngani njo tango kanyara ga kiba ni ga kingwanje mono ga. No bona mete. Akini nchena ro chokora go kwana chigo so. Ngajanganya rumuntu okorega okore zigasi onyomi kende agongore kene tebai gwatari to bwiri go kai ya mbone ne abone kumuga kona rukurwaiga amagana nkabara makuru akiti gakoba Nyamoita ama ene kene tigakoba kene ba tigakoba kene ningwanje te kene onya mbono jo kubwatiga paka na bwodo muture tubwensi paka mugambi na kubwati ko chama ya nyobona amachani arwa magana makongwana agote kene pi ona mete na changa amwanga tabana tiganso ka mete kwa gatebire no jo nyome no nganje guseki ona nche ngoso mbona na chira mangana ibono ntete mbeke buya to genda bolu to menye buya ga ko na bako kore ni nyange ni yango bano ga nyango china agura ke naria kero ko mangana ngwe nonye ga sitari na sabe gende ko chengo rete mamba boli gendo ke gotiro nye getiro ngo ke kunaga gya tiro gotiro go yebana ne mbugoli yeye ngo ko be ka ginsaransta mangana re wero bobe yani to ko ero kwera guka ene TVS yende ne ri tari ko be kwa mabuta tigango tebi abono linde kina igete ko genda ichi to ko ramonto ndamata inu mwanje kono monto kindaro ga kina na wanti ga kingore ane te kwanja ko kwanja onde ga ken ya abona yombi go kagenga ki abantu ba kali go kaga ga kwanja ntari go kaga ken kono ngake magana matamagana ya ko bona igama tena so tukurwa ono nta ko ngura manya ngura ni Mercedes ya ne ngari ndi manya na ga ke ga Nyamoita ga kito kora igo bona ete ko ngonya tigae bona na menya nto na go chinja ga kina go re ke mai kina kore na kora magande ta mane na mambi ne pipi ose ga gandura go ga mo zo kwa me to na bwate ga one magana ai na bona arora ra kin tal magana rakini rende tigana arenda kuchianto chitukwana ona mangana kia yo ngore ga tu tigana mara sero ngori taru kurwa gwangole ona okole bono metali biya ibote to kuna yamba won to ku usina li bono akina paka na achiru sekonde to ku tobe na ngojanda tigana enda mara sero ngori ngukwana to muga kona rwa tu akule kensi ati Nyamoita ngukwana to ra tigana reka guti ati kone kie ke wa ndo korwa ali sina rukurwo samaru rukurwo yani paka ga ga mago chomonta mago antena na nyomire igo ne gasina ko ne yo bosina go ripake na ne rie metengo re nyange ri mete bintu binde ngi Sina ko banya bono.
Nkyo ko rita kenyore. Karangwa. Yamana sa. Bian. Ngaki otari po Osoro mungo watikanga. Ina kwebira no Onkundi pano. No kundi. Kesa na wata ne kwebira bantata ka. Tinabeba. Mabu ningo inyorete. Gona ribia. Nkyo ko rigia. Usense itunda, usense itu. Ganse ino. Gona ribia. Aya nkyo ko kora seito. Ina tara kake. Watara. Ya kaigo. Tari kawaida. Omaite. Tari kawaida. Neri na chitokuri yoyo nde naigweto yonde no anyome tugochaga iga. Nyamoita. Nakyo komorigi. Ngasore. Mwana na mwanjete. Igo mwanchene na Nyamoita naye. Nyamoita ntu anchaine kabisa bona kana. Igo mwara beta na Nyamoita. Ntu araberete. Bona ngachanga iguna. Akikura bana abantu babo. Tinde tukokura singijo iganse itomete tukokose drama. Igo mwara beta na Nyamoita. Nyamoita ingi kiabo sinyamita ntu araberete nene yani ngota maiti Nyamoita. Aye. Aye kuisha. Nyamoita anyomire. No nyonyomire ngorigiare bado mumuromi ntokoro kondimu bakunyago sura makorime na ndanya kuigwete Nyamoita mbari ngi no Osoro tari Osoro buyeka Nyamoita mbari ngi no Okiondo tari Okiondo kakige Nyamoita mbenge na makumba Gesare ya kwa gwata mangana biya mu Gesare Nyamoita akora ayo Nyamoita ngang kagirina na akora mangana kakitigango konyega mapema obo Oma ete go seba ro gote bigwa mangana Gesare kwanya ko ngo ngene Nkwa maite buna nasikira karne ngo Osoro Ege ngaro kimaite umwana uri abantu bakumuria masiteri atobete abana ntabangi ba Oli tari kori kigwa ndete ngo eresiga na ntebiga kendo uri ndo Osoro tacha ko ndigi ondi moyo goteba tani nchina murigiri nero ndigiri sije nini Nyamoita na banyorete no Osoro aya bono nyogotete goku bado muri bono Nyamoita gakora iburi ngagere ndi munago konyire ondi mugotogo akitigana kuburi lakini anguburi riswa dinare ngegari Osoro kwari kungukenere rinde kwari kungungango kwanunde bube ngesigete tindeti mangana lakini akarona aragotebirie gento igo nawe amangana yugo kwana engwesigeta ara mangana onto Nyamaite no Osoro biya kabisa lakini bone karo kwana mangana Nyamoita Nyamoita tingagere testeri tu anchaini tingagere gaki evidence ko correct gaki na kingo kora onye dinabwate no ne simi go mate stiwa simi ngakodi biye ga gukwana buseri dinabanyorete no Osoro ngo record ri biye ga ngoretere buse no anchira ngo senda go taikurba ko iguta to ku abarende tari mangana ahebono rene ngakiwache kinyundo kaigese njo kwenda ko sense itonde buse nabwo bwagerte ngitana no Osoro yani abantu bagere mwetane no Osoro Gesare buringa sabusi mbere gari mu ababa twaruka twaragira na baba onyagonse ono isabusi nyo isabusi na matuko ngonya kogenda ruri buo gocho koberanga se ino gaki Gesare oyo ndageta cyo ndigisi ya Osoro ni mu maete bya mangana mukonya gweta na mwisaranza mwanya beka bya mwagamba muko gani abantu yaswena na gati mangana iyo abantu ge bagucha babeta ni Gesare baito gaki tete ngonchoreri ndigi guseito na inche soke buna moise konde bwenzi ndiri kwasoke taro kuno wanda kwasoke tenjere ya rina vetere tikumete nyanchero ngasete Osoro twakini muna tokunya ukina ni moroche ntwachete kaktisi mu class nere bono ya ai bono ai inche nara tigande no Osoro bono ga bu mangana yurende taraba igo bono amangana Osoro aro baki rengere mangana yoko runga na timweta ni gore mangana yete tigana rengere ncho maite bono Osoro bado onye tuanchaine kwa hivyo lakini bona aye kokonyo yo Yesu ense tuikire sayi elimete omwiskori ngencha gwonjo kanana omwiskori ngencha gwetana basacha baki nyoko onye toraika koika onye tora no iwete kinineti onye toraikeria tata ngusengo lieguza Ebara ligengo igona dinago te lakini rende igano sito ndo ko bona ya lakini karati kana na mangana ari umwana uti akitafadhali nyago ko ego ngo igora nyako na mato igwa Gesare igo biya mono akigona na oteirie kebaeni wa mangana ari aya abantara